Bog. Bog. Otkud nam dolaziš? Dolazim iz jednog malog sela kraj Imotskog. Super. I danas ćeš nam odplesati nešto na... Danas ćemo odplesati nešto sa 4 hula hupa, ja se nadam. I mi isto se nadamo. Ok, mi ti želimo sve najbolje, izvoli. Nadi je Hvala. spas. Pa ljudi moji, pa je li to moguće, Igore? Evo, stvarno 4 je. Mi imamo problema s jednim. Imali smo hula hoopera podosta, ali ovakvog još ne Gledajte za na sada. smijena. Bravo. Bravissimo. Bravo, bravo, bravo. Ovo je bilo super. Hvala. Sviđa mi se sve, sviđa mi se tvoj pin-up look, točka tvoja vedrina, kak se lijepo zabavljaš sa svim tim. I uspjela si sva 4, svaka čast. Moglo je to i bolje, ali dobro. Ma daj. Zadovoljna sam. Bilo je sasvim redom. Toliko si bila slatka, drugačija, posebna. Ono što zrači je to malo zaigrano dijete koji si, vjerujem, svima nama probudila da mi odmah padne na pamet da kupim hula hoop i da ga ponovo počnem Da, to je vrtiti. bio i cilj. Hvala. Bravo, stvarno, baš lijepo osvježenje. Baš dobro. Uspjela si tu enormnu količinu životne huperske radosti prebaciti preko stola i na nas, u ovom slučaju na mene. Ja ti mogu samo reći, baš ti hvala. Može opet. Hvala vama. A da mi probamo, ha? Ja neću, hvala. Ma daj. Mario će probati. Ja ću, meni ti malo, dobri su mi bili neki momenti, a čekaj polako. Prvo daj da vidimo do... Ima neka ova fora, to mi je dobro bilo, ali si imala par grešaka, pa ću ti pokazati gdje si pogriješila. Daj mi to sam da dam svojim kolegama. To je dosta jednostavno. Evo, probaj ti. Dobro. Tebi kao svetici iznad glave mora ići. A, naravno. Tebi to. Dobro. Evo, pridržavat ću si. Da, i tebi. Jel smijemo probati ili kako, ha? Kužiš, ovo kad si napravila, tu ti je bila najveća greška, ovo sa ovim. Znači, to je trebalo ići. To ti se ovako radi, gledaj. Znači, prvo ovo napraviš, gledaj. O, i onda tek, znaš, ovo.